Аӡәгьы изы имаӡаӡам аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца лашара акырӡа ишацлаз. Ажәытә фымца цәаҳәақәа ажәуа иалагеит. Афон ҿыц азы ари проблеман. Иахьа аҭагылазаашьа аиӷьтәразы Афон ҿыц рыргылара иаҿуп афымца цәаҳәа ҿыцқәа. Иҳәатәуп, иахьа Афон ҿыц ақалақь аҿы зымҩангара иаҿу афымца цәаҳәақәа уаанӡа ишыҟамыз, араҟа Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи ҩымчыбжьа инареиҳаны иҵуеит. Ашьхеи амшыни ирыбжьоу ақалақь аҿы ус имариамызт адгьыл еиужь аԥшаарагьы. Уажәы абардра рыцқьаны ашьаҟақәа рыргылара иаҿуп. Абра двухцепная линиа ҳәа иҟоуп, кабельно-воздушная. Џьара акабельқәа шьҭарҵоит, ихауо, ихамуо, ашьаҟақәа ргыланы илеиуеит. Убри абрантәи аподстанциа Новый Афон ҳәа иҟоуп, 110,6. Убрантәи ҩ-линиак абра ацентр аҿынӡа ицараны иҟоуп, ҳазҿу абыржәы. Иаҭаху иҵегьы амаругақәагьы зегьы ҳаиқәдыршәеит, адҵа ҳарҭеит Черноморэнерго, даҽа подстанциак аҿы инеиуеит, уаантәи Афон, Дом культура ахьыҟоу ашьҭаҿынӡа, убра ацентр аҿынӡа абри ҳамҵар ҟалаӡом. Хкилометрак еиҳаны афымца цәаҳәа ҿыцқәа мҩангахоит ари адгьыл ҵакыраҿы. Уи ацәаҳәа аауеит Ԥсырӡха ақыҭан игылоу Афон ҿыц афымца еихшарҭаҟынтә. Афымца цәаҳәақәа шьақәыргылахоит ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо. Арҭ аусурақәа хымԥадатәны иҟалеит Афон ҿыц ақалақьуаа алашара амчхара рзымхо иахьалагаз иахҟьаны. На самом деле проблема в городе существует очень давно, ну, можно сказать, послевоенный период, поскольку развитие данного района достаточно интенсивное, строительство гостиниц, но также и население развивается, то есть мы все начали потреблять больше электроэнергии, появляется большое количество электроприборов, которые раньше мы не использовали для собственных нужд, и что вызывает большие нагрузки в сетях. Центральная часть Нового Афона у нас на текущий момент времени не имеет развития по электроэнергетике без новой линии. То есть все построенные, вновь созданные объекты, они не могут подключиться к нашей сети. Афон ҿыц ақалақь аҿы ицо аусурақәа хыркәшахоит ашықәс нҵәаанӡа. Амуниципалтә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч алашара амчхара аиӷьтәразы ҳреспублика егьырҭ араионқәа рҿгьы аусура иацнаҵоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.